Teknolojia Informasaun no Komunikasaun, TIC Timor, Institutu Públiku, halo sosializasaun ba sivita akadémika Universidade Dili, UNDIL, kona-ba identidade úniku. Sosializasaun kona-ba identidade úniku ne'e husi Teknolojia Informasaun no Komunikasaun, TIC Timor, Institutu Públiku ne'e hala'o iha salaun auditorium UNDIL, Dili, sesta-feira, loron 9 fulan Setembru tinan ne'e. Objetivu husi identidade úniku ne'e atu hadi'a prestasaun servisu liuhusi halakon nesesidade atu prova beibeik ema nia identidade ne'ebé rejistu fasil no inkluzaun, no atu hasai ID duplikadu no falsu sira. Aleinde ne'e, hadi'a atendimentu kliente, seguransa informasaun, privasidade, efisiénsia, hamenus na'ok bosok, no hasai duplikadu. Objetivu prinsipál husi sosializasaun mak ba família boot UNDIL nian, para ita-boot sira bele rona no dezenvolve koñesimentu kona-ba saida mak ID úniku ka identidade úniku ida-ne'e. Inklui nia lala'ok servisu, nia vantajen, no impaktu ba ita ida-idak relasiona ho servisu públiku, privadu sira hotu iha Timor-Leste. Programa Identidade Úniku ne'e sei sai hanesan baze hodi atinje programa oitavu governu ninian, iha governu eletróniku ka ho inglés ita bolu e-government. Entaun, objetivu prinsipál husi identidade úniku ka ID úniku ida-ne'e maka atu fornese mekanizmu dadus sidadaun ida ne'ebé seguru, protejidu no konfiavel ba sidadaun hotu, atu bele verifika sira-nia autentisidade ba sira-nia identidade no servidór, bainhira asesu servisu públiku ka privadu nian. Liuhusi sosializasaun ne'e dezenvolve koñesimentu ba kódigu no identidade úniku, inklui hatene lala'ok servisu, vantajen no impaktu ba ida-idak, relasiona ho servisu no povu Timor-Leste. Programa Identidade Úniku ne'e hanesan baze atu atinje programa oitavu governu konstitusionál no governu eletróniku. Identidade úniku ne'e fornese mekanizmu dadus ba sidadaun ne'ebé seguru, protejidu no konfiavel ba verifika autentisidade. Governu iha inisiativa ida ke mais pozitiva, atu kontrola no iha dadus, esforsu atu estabelese ita-nia baze de dados. Ne'ebé maka interligadu entre servisu TIC no Ministériu Kultura, no setór privadu sira, inklui universidade. Entaun, ida-ne'e di'ak tebes ba ita, ba previzaun ba futuru, porque ita to'o ohin to'o mezmu ke ita-nia governu seidauk ba dadus ida adekuadu. Alba ema mate tiha ona, mas nia dadus ne'e sei moris, nia dadus ne'e sei iha ne'ebá. Porque ita la hatene mekanizmu agora, ita kontrola, ema hira maka ita identifika, ema hira maka mate ona, ema hira maka sei moris. Entaun, ida-ne'e mós implika ba servisu atendimentu públiku, governu nian durante ne'e ita enfrenta. Agora, ba ami, hanesan instituisaun akadémika, ami koopera atu apoiu governu i sosializasaun para husi ami bele sosializa fali ba ita-nia sosiedade. Tuir Vise-Reitór Hugo Lourenço, governu nia inisiativa ne'e pozitivu tebes, hodi kontrola baze atu estabelese ba interligadu entre servisu TIC no ministériu hotu, setór privadu, inklui universidade. Hanesan instituisaun akadémika, UNDIL prontu koopera ho apoiu governu liuhusi sosializasaun ba estudante no sosiedade sira kona-ba identidade úniku. Reportajen Epifania Carvalho, Júlio do Rego, Televizaun Timor Post.